bilo, gunu oya na Sprint mai vei Motiwai, ni veitokoni tiko me baleta na kena rogoci na sere vou, na memu wai vou, ena siga levu vinaka nikua kei na yawa ni nodaru rogo sere tu, me qai sema tu yani vakamalua ena iotioti ni aua ni vakatawa. Ai, kalougata ni mai tiko rawa sara tale ga, e dua sara tale ga na daunisere, dua tale ga na daulagasere na siga levu vinaka edaidai, Bill Seru. Ni sa bula vinaka Ratu, bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, Maria. Vinaka. Ei, Bill, ni vakamacalataki kemuni mada. Au kila ni vuqa vei kemuni dau rogo tu ga na domo, era na vakataroga tu se o ni cavu sara tu mai vei. Vinaka Maria, au na turaga ni Tailevu. Koya. Ena koro o Sawakasa. Susu ni katuba cake ga mai na Boutini. Oi. Sema vakadra vakalewe mai na koro na Boutini, Serua. O. Ia, vinaka. Sa dina. Vosu tale ga i Sawakasa. Oi. E kena ibalebale piua Tailevu toka ya. Io. Oi. Io, tau, io. Vei kemuni na veiwekani, o keirau sa veikacivi tu na dreu na veisiga kece ga qo. Io, sa dreu tu mada ga, e? E vakatau toka ga vei keda. Na vakalevu sara, turaga dreu, so ni a vakamatatataka tiko ni nomuni matasere, koya gona ko ni guilecava. Daru rai lesu wale ga vakalailai, kila ni o kemuni kena dau tale ga na dau vola sere, bau sara tale ga kina na dau tiko tale ga ena lagasere. Bau so na veimatasere o ni a tekivu mai kina, se a vu vakacava sara na nomuni gadreva sa se tu vei kemuni ladeva mai na cakacaka mada ga qo vakadauvolasere. Koya e cakacaka bibi toka, e? Ka vaka tale ga kina sa vata kina nomu sa ladeva tale na kena voqa ena gauna qo. Vinaka Maria, na lagasere. Au dau taleitaka na lagasere. Koya. Se bera mada ni se katokatoni, au dau taleitaka tu mada ga na vakarorogo sere. O, e sa dina. Io. Tou kila vinaka mai na vanua susugi cake mai kina, ni dau gole tu mada ga vakalume ni koro. A caba tu ga na earpiece, na noqu dau vinakata meu rogoca tu na voqa ni sere. So au ga vata kei voqa. Io. Au sa sini vinakata tale me dua e takoso mai me vosa. Sini vinakata tale me dua e takoso mai. Dina sara, dina sara. Io. Sa noqu saga tiko meu dau lagasere. Koya. Na vola sere se bera kina gauna ya. O. Io. Sa dina. Kena ibalebale, na nomuni sasaga toka mai ya, bau so na veimatasere, kila qai au dau vakarogoca toka na veitalanoa vei ira na dau lagasere. So na gauna da dau via vaqara toka so na gap. Ni bau gap vakalailai na dua na matasere ena dua na gauna. E, Maria, ko mada gauna na Boutini Serua, e? E, sa tiko ga kena matasere. O. Ko na susugi mai kina. Koya. I kea sa tu ga na vaka me gang naba dua, e? Io, keimami na gang ni dau via lagasere, keimami vaka me reserve line tu, e? Io. Io. Sa tiko na matatimi ni rakavi tu qo, qai tokora na keitou na 22 ba, io. Keitou na vakarorogo tu, keitou qai gadreva tu me keitou ladeva na vanua ni vakarautaki vaya, e? Dina sara, ko qo me da keitou yadrava tu me siga vaka, e? Io. Na matata vinaka na kena ena siga levu vinaka edaidai, vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua. Dua na matasere o ni a bau tauyavu mai kina? Ni a bau vola sere kina? Au a tauyavutaka sara ga na noqu matasere na Kabu kei na Derivalu. O. Na gauna yaco mai kina na COVID-19. Au a cakacaka voli tu na otela mai Baravi, Nadroga. Koya. Oti au sa mani yaco sara i Fijian. Cegu mai na COVID. Oti sara na lockdown COVID, niu cegu mai na cakacaka, sa vinakati me so vei keimami sa vakacegui mai. O, koya. Ko niu vakacegu mai, a kila ni sa matau tu na veimacawa na tauri sede. Io, ko me da veisaumi toka na veimacawa, io. Ko na kena yaco mai na COVID, a via leqa sara vakalailai na ivurevure ni bula i na ko ni a job tu na otela, dua tani mo sa teitei tu, sa focus tu ga i na otela, lako ga mai. Io, a mani sa kena cegu ga mai na otela, sa tu sara na mataqu. Na noqu taledi ni dau vakarogo sere qo, meu sa na vakayagataka mada. Ni tiko na otela ya, ni lagasere tale tiko na otela, se dua tani na itavi ni qaravi? Au veiqaravi vaka security. O, io. Koya, koya. Gauna na caka tiko kina, au sa kila toka vakalailai na qiriqiri. Au raica toka ga, au sa toboka toka mai vei ira na dau tabaka na qita. Koya. Io, na kena qai vakayacori na COVID ya. Qai via kaya vei keimami dau gunu yaqona toka vaqo e vanua ni cakacaka, sa dau sigi dringi toka. Sa dina. Io, sa live stream, live tale tiko ga, on tale tiko ga na live, ko sa mani so tale ga na follow sa bau. Qori. A qai kere sara mai vei au dua na marama mai Amerika. Meu vola kena sere. Io. Sa qai ke sara au sa qai tekivu kina meu sa sasagataka meu sa buli sere. Matai ni sere au vola, au a vodo voli na minibus. Meu a vola. Meu a vola kina sere ni marama qo. Oi, o sa qai vola toka mai kina vakamalua. Io, baleta i vale, ni qai taroga na qita, kila sa da tu na veivakalialiai na cava. Ni dua tani mo dau laga sere na koro, io. Keitou ni madua ga sara na koro. Sa qai vulica lo toka ga i vale na kena ilagalaga. Au sa vodo mai na minibus, meu sa lako gole sobu vei Waisrogo ya i Lautoka, au sa qai vola toka loma ni minibus na qaqana. Qai yaco ga i Lautoka sa volai oti, au sa katona sara yani. A dina. Matata vinaka na kena ya, vei kemuni na dau vota tiko mai. Mai, sa mai vakadeitaki kemuni ni vola sere toka, vaka tale ga kina kena lagalaga ni sa kaya tiko qori. Sa mani mai bucini sara kina me bau dua na yaca ni matasere. Io. E vakatoka yaca vakacava, ni vakamacalataka mada. Na yaca ni noqu matasere, na Kabu kei Naderivalu. Naderivalu na yaca ni yavusa se mataqali turaga kau volai kina. Ia, e Saokasi Tailevu. Na kabu ya, au qai biuta mai na kabu ya me vaka ni, kila, dua na vanua e kabukabu tu e sega tu ni laurai, e? Io. Sega tu ni laurai vakamatata se cava e tiko kina. Dina sara. Au qai vakasamataka tiko meu biuta mai na Kabu kei Naderivalu ni au a sega ni kilai tu ni dau lagasere. Kabukabu voli tu na vanua tu mai kina, na vanua sa qai mai kina. Ko gona ko qai vakatoka yaca kina noqu matasere na Kabu kei Naderivalu. Mani cila vakasauri o matanisiga ka kauta laivi na kabu ya qai butu mamaca tu na tali. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai tale na kena italanoa, rogoci tale tiko ga eso na nodra sere ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Turaga Dreu, se vica na nomuni sere au raica tu qo ni au dau raica tale, au rogoca tale tiko ga ni lako tiko na Viti FM. Dodomo Biliraki. Ni talanoataka mai dua na kena. Vinaka vakalevu, Maria, na sere qori, ko na matanisere sara ga au a vola, e? Io, ko a vola loma ni minibus. Io, ko na kena sere kei ko na marama tai mai Mai Amerika. Amerika, io. Sa dina. Rau sa veibiu kei watina. Io. Io, na tekivu ni veibiu ya, o tagane sa lasa oti vakava. Vakalima. Io. Io, o watina vosa oti koya tu vakava, e. Kena ikalima nona lasa o tagane sa sega ni vosa oti koya o marama tai. Io, na levu ni ka vinaka taucoko dau cakava o marama qo. Dau cakava o marama qo vei na vuvale ni tagane. Io, qai kena isau voli tu me moku ka biliraki tu e loma ni vuvale ya. Io, na isevu ni nodrau veikilai, a rau veikilai ga na dau gadi voli tiko na tagane. Me rau lai, me lako yani nona vale, vaka na ni marama dau lotu beka marama qo. Io. Tu ga, sega soti na veilakoyaki. Dau wavoki yani o tagane vei nona nei. Io. Ko qai mai bucini kina na nodrau mai sota kina. Oi. Baleti nei ga koya sema kina. Baleti nei ga koya sema kina. Sobo nei. Sa dina, matata vinaka na kena ya, vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua, na nodaru iwase ni gauna ni Memu Waivo vata kei Sprint ena vakatawa, e. Vaqara Lele, e dua tale ga na kena au raica toka ena loma ni vica na yabaki sa oti, 2023 beka ni a rogoca voli kina na sala ni kakaburaki ena Viti. Io, oqo na kedratou sere na Vaqara Base Taxi mai Vusuya, kei na nodratou veiqaravi voli tu. Ratou mani kerea kina me volai e dua na sere me rainbow market-taka tu na nodratou service. Koya. Io. Sa mani qai vola kina na sere qo na Vaqara Lele. Yaca ni base ya Vaqara Kere Lele Taxi. Ma. Noqu salusalu vo na kena ikavo. Vakarau meda na rogoca qo vei kemuni na veiwekani. Ni talanoataka mada turaga Dreu. Vinaka, na noqu salusalu vo noqu, marama Dreu, sa qo ni talanoa ni rua na veitau. Koya. Io. Rua na veitau qo, rau dui vakawati rau e rua. Io, ni sota au na sega ni cavuta na yacadrau. Koya, matata. O tagane, nona tavale o tagane, yalewa. Koya. Tavale i tagane yalewa, e best friend sara ga ni koya na marama ko kena sere tiko qo. Ko na noqu salusalu vo, no? Io, sa na mani ratou rau veiplan voli ga o rau na best friend. Koya. O rau na itokani dredre qo me rau sota. Qai gutu o tavale na tagane qo me gole, me bau gole tu mada ga. Me tikivi rau tu, e. Qai gole tu turaga qo, qai E vaka me bodyguard taki rau tale. Io, me li, ko qai rau sota mai kina kei matai ni gauna me raici yalewa kina sa tekivu sara ga me, ko dau tukuna tu beka love at first sight. Oi, sa dina. Io. Na sota vaka na raica ga na marama ni Lau qo. Turaga ni Vanua Levu. Io. Marama ni Lau qo, na marama Tovata. Sa tekivu sara ga me sa sika lutu tale kea o turaga tau qo. Sa dina. Io. Na gauna qai me, a qai gole mai ke dua na gauna, au keirau gunu yaqona tiko. Sa qai tukuna keirau ko vei au, i tau, bau vola mada o kequ sere. Ko io, okay. Sa qai talanoa voli vei au. Au a Dreu, qo kena ibalebale a qai lai vavatukana na rai ya. A vakavotukana, me yacova tiko mai na siga daru sa veitalanoa tiko kina qori, rau se dui vakawati ruarua tiko. Oi, oi, oi. Ia, o rau a osooso ruarua mai, e? Rau osooso ruarua mai. Sa dina, qai mai mani, mai kerei qo. Rau sa qai mai vodoka na waqa ni dodomo. Ai. Isou, me sega na kena ivocevoce. Oti ya sa qai mai kerei e dua na italanoa me. Io, sa qai talanoa vei au turaga, qai tukuna o koya, tau, kila na kaukauwa ni noqu sa domoni e liu qo, ni noqu marama tauvata, ni yawa mada ga vei au e ca. Oi, oi. Dua na ka kena dau mosi vei au ni dau yawa. Sa dau vinakata me sa vaka e sega ni malele tale vei watiqu na kena noqu voleka vua. Sa mani qai vola kina na matai ni qaqana, na veikilai mosimosi daru a mai buci na voli. Sa dina. E tonotono mata ni ko dau yawa Seni Rosi. Ni tonotono mata keda kila, e dua na ka e mosi, e? Mosi ka dina sara ga. Tonotono mata ni ko yawa Seni Rosi. Ko na kena ka vou qo vei keda. Io, ko na kena salusalu vou qori. Gauna keirau sa veitalanoa tiko kina, au sa qai rogoca ni, sa qai raica ni sa taqiri o talevoni ni turaga tau. Io. Au qai rogoca mai na noqu vola tiko ga na sere, au qai rogoca na nodrau veitalanoa ni dua na ka beka tukuna o turaga tau me rau gadi vata dua na vanua. Qai tukuna le sega, lako ga o iko. Au qai vaqo turaga tau, kila o iko na noqu salusalu. Io. Kila o iko na noqu salusalu. Toboka sara mai kei au na veitalanoa ya. Kila o iko na noqu salusalu. Na vanua mo dau lako kina o iko mo dau taubeni au tu. Io. Me bau rairai vinaka tu kina na lawa. Au na marau tale ga kevaka o na gole vata kei au. Kemuni a qai digia na vono me vaka na italanoa. Na vono na, au qai oti ga na nodrau veiqiriti au qai vakatarogi turaga tau sara qo. Na cava mada na kena icavuti o yalewa qori? A qai vaka sara qo, ko koya na kena icavuti dua na vunikau na vono. Au sa qai kauta mai ni tukuna o koya na salusalu ya, au qai taura mai na vunikau ya me salusalu vono, noqu salusalu vono. Ko vaka na sere qori. Kena ibalebale turaga tau rau vakaciriloloma tu na veiwekani ya vei kemuni na kena buli vakamatau na nodra na sere me baleti rau, e? Kevaka mada ga e koli o tagane, dua na ka na yavavala ni bui na nona, ni sa marau toka. Oso. Ia vei kemuni na veiwekani dou vata tiko mai na siga vinaka edaidai, ko na dou vata tiko mai Bill Seru, na iliuliu ni matasere na Kabo kei na Dere Valu. Ena iwase ni gauna oqo, ka na vinaka meda na rogoca sara yani noqu salusalu vono ena siga levu vinaka nikua. Na memu wai vou vata kei Sprint, vinaka vakalevu sara Moti mai ena vuku ni veitokoni. E sa dina sara ni kakaburaki ena Viti FM, totoka vakaoti na kena rogoci rawa tiko vei keda na siga levu vinaka nikua na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa totoka vakaoti. Ka gona na mata ilawalawa na Kabu kei Nadera Ivalu ena veiliutaki maqosa nei Bill Seru, katokatoni vou. Kena iotioti ga turaga Dreus, ena vica taucoko na nomu sere na katokatoni qo. Marama Dreus, e gauna qo sa tiko e va na sere. Io, me na qai caka na kena yaloyalo. Naka. Sa na qai biuta mai vei kemuni me na tavo. Vinaka vakalevu sara. Matata vinaka na kena ya. Turaga Dreus, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna vinaka. Vinaka vakalevu, Maria. Ena siga levu vinaka nidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai. Memu Wai Vou vata kei Sprint. Na gunugunu maleka e veivotaki.